Ar vran hag al lapin. Inton Vran, war he gwezenn kludet, a-hed an dervezh ne rea netra ebet. Al lapin gouez, en ur welet anezhi, a gred goulenn kement-mañ diganti. Me ivez neuze a c'hellfe chom eveldot-te azezet, ha chom evel-se hep ober an disterañ tra ebet. Evel-just, va mignonig e lostig gwenn, sell aze, war al leton e c'hellez astenn ha bevañ eürus ha disoursi hiviziken. Ha raktal Yannig da azezañ laouen hag en em reiñ da gousket kerkent. Tremen a reas Lanig al louarn du gant an aon ha pa welas ar c'hrigner o kousket aze dispont, a dostaas outañ didrouz, dinec'h ha diboan, evit ober gantañ ur c'hrofad lipous giz koan. Evit bezañ e goudor da vat, azezet trankilik-kaer ha dibreder, e ranker bezañ plaset uhel-mat.